Difu Medical College Lapin Hospital along Suri Hini KL Oxygen Gas Angkro Kangpu. Nesing vi Pualun Arjan Kangpu Ponche Aphan Kachese. Kardom, Karbi Prime Time along Penny Lirising Jayanti Therapy, non Bertang Tonpen Arjuitha. Difu Medical College Lapen Hospital along Kapangni Suri Hini KL Oxygen Gas Angkro Aru Inkoyarni Ingpusi Radaphan Panong Pontanglo. Corona kiso kachilang abang phubang phe tumphan oxygen ki pia kinang sodalampen Difu Medical College Lapen Hospital along Kapangni kimi oxygen gas angkro Aru Inkoyarni Ingpusi Radaphan Panong Pontanglo. Last oxygen gas angkro Karbi ang Autonomous Council Chief Executive Member Tuliram Rong Hangarideng pensi ingpusi COVID-19 kiso kachilang ararapan oxygen katuri pen jokpo pusi alangli aning jipathe. Last oxygen kangpo along MP Horen Singh Be Deputy Chairman Ritis Inghi Executive Member Banghini Khorsing Rongpi Amar Singh Tiso Karbi Anglong District Deputy Commissioner Chandra Dhwas Singha Lapen Difu Medical College Lapen Hospital Principal Sumitra Hegar Tum Chitongdo. Purun hini coronavirus kiso awur kangdang bomajok pini Indian Red Cross Society tumpen sangkiron pon. Pini nipai Chriser Kepani Jaipong Lem satum sangkiron pon along Indian Red Cross Society tumpen monsing tirang lapen ronsing rong hangatum chilangsi mas lapen sabun hai huita ronpon patupontu. Lapen kosompen sinon laso kisopen chipajok nangchi maputak kami radaphan than paritika. Nan malong so por phan bertang mong ton ponsana. Choral pokchukor jinjin ta nangna igar koi bong manai bang sarak thane pokchukor ong ko pipo no bong pipo lote igar koi ni pokchukor lote men do nang nam bidam thane chichakon elo ajo porto lo ke bong pharmacy jingkira po bunan ke dam lang no hi ki long bang puji mini Pokchokor do nang pidun tha lada ka tok 24/7 open pu zero anteng puduman nanglitum ajat apor lapen ajat arni lewang sitame nilitum alon medical store ke 24/7 ingpu ponlo Lahenlo Alon Medical Store Icheng si Karbiang Bongpen Kangpucheng Pharmacy Labang so Pharmacy rake 24/7 ingpu lapen ajat adawai le nang jisita ladak long ponikji lapen kelong le adawai nangli order pikang lote prapjin pen long ponikji Lasi Difu Medical College and Hospital opposite Alon Medical Store along nangritum tame humrig non Anso se kachini jiaphan aber kipia number along humrig tame Nisingvi Pualun Arjan Arkoi Nipaing Koi Raisiani Kangpu Ponje Phan Kachesik Ponaberta Nangle LT Cine Production Hinpen Kasonse Pon Nisingvi Puala Marjan along Kido Alun Pinap Surestimong YouTube channel along release ponpo Bangso Ala Marjan along Chiparjan Pon Bang Pu Bang Phetum Lake actor Mr. Sanjoy Teron actress Mirso Lektepi Lapen Moina Bipi Tum Pensi Chiparjan Pon Ngeseng amir nang henlo
Niseng ki hang nang panlo Everything is fair in love and war. Niseng amir nang henlo Niseng ki hang nang panlo Lapen laso alam kanarjan non nang kiliji Durga Puja hutsi patlang ponchi pusi pachini. Karbi prime time ke lapan sekang ton paiglo domi thagmi probang thu.